Духовность и высокая нравственность во все времена были определяющими факторами успешности любого общества. Из истории мы знаем немало примеров того, как гибли цивилизации, выбиравшие аморальный образ жизни. Примеры этого мы находим в Священном Коране, Библии и хадисах пророка Мухаммада, салату алейхи салям. Достаточно вспомнить Содом и Гоморру, города библейского Лота и коранического Шуайба, повергнутые Всевышним за свой аморальный и богопротивный образ жизни. В менее отдалённом прошлом их судьбу повторили Египет и Рим. Именно тот факт, что низкая мораль и падение нравственности стали нормами общества, привели эти великие цивилизации к своему упадку и гибели. Столь пространное вступление позволит нам более объёмно взглянуть на современное чеченское общество. Выйдя сегодня на улицы наших городов и сёл, можно наблюдать всё многообразие моральных приоритетов наших граждан. Видно это из того, как человек себя ведёт, во что он одет и какой лексикой пользуется. Всё бы ничего, если бы подчас образ жизни тех или иных граждан не сказывался бы на всём обществе. Достаточно вспомнить то, что именно благодаря своей духовности и верности исламу и прекрасным традициям предков чеченцы сумели сохранить свою национальную самобытность и высокий нравственный образ. Тем более, что испытаний на нашу долю выпало столько, что хватило бы и десятку-другому народов. Сегодня чеченское общество находится на переломном этапе своего развития. Позади две кровопролитных войны, позади разруха, позади моральная деградация. Полным ходом идёт восстановление городов и сёл. Налаживаются выгодные экономические и политические связи, предпринимаются попытки духовного возрождения. Работа по духовно-нравственному воспитанию подрастающего поколения стоит в ряду приоритетных задач руководства республики. Для поднятия нравственности в обществе мобилизованы все ресурсы республики: административные, правоохранительные, религиозные. От здоровой морали молодого поколения напрямую зависит будущее республики, да и самих чеченцев как народа. Понимание этого тем, кто сам стал движущей силой всех позитивных преобразований, постепенно передаётся другим, кто призван нести это обществу. К сожалению, кто-то понимает это плохо, или, что ещё опаснее, не может или не хочет понять. Это стало очевидным на встрече президента Чеченской Республики Рамзана Кадырова с кадиями районов и имамами, прошедшей в понедельник в Доме правительства. Имам делахь, имам боху, маьӀна шайн хууш делахь, шайн Далла хьалха йоккха догӀу шайн ответственность оза догӀу шайн догӀу, шайн хаьаш делахь, аша болх бан беза, нийса болх бан беза. Со аша беш болу болх, 1 процент беза. 1 процент. Нохчашкахь кхелха деш дерг, вукху болуш, хӀокху цхьа юкъа исчера, 10 тайпа хила там деш дерг. Вукхе цхьана дера вахана, цӀе езар бен цхьаьна цхьаьна бас. ЦӀе езар бен, султанаш. Цундела, тӀаьхьа а ваьлла, нахе вахана, ахьа бос. Бос бу дан хила вахана, дийнахь шаьш бахьана долуш хила. Зулам дай, совцо йиш хилча хиларна, хьоьжу ца волуш, стаг Ӏакъ йолуш, и деш дерг бахьана долуш. Со нисдерг дийца ваьхьча. Со нисдерг дийцча. Со ши ца хаьа, мет Ӏад вича дон шин, дийца Ӏа хан хаьча ваца, цига кхин дӀа имам дона, воллис ма ца хила. Ца ваьлча, юьрта ара и ваца. Эча юьрта маьждиг ваха. Юьрта лулахь, гулахь, тахана долуш хьал дисдаллалц дон. Президент республики в ходе встречи дал понять представителям духовенства, что на них делается основной упор в деле духовно-нравственного воспитания подрастающего поколения. Все свои знания они должны направить на то, чтобы прививать молодёжи нравственные принципы истинного ислама. Вместе с тем, они же должны разъяснять молодым пагубность следования псевдорелигиозным сектам, наподобие ваххабитов или хабашитов. Имамаш вуй хьалха ала деш дерг. Оцу чохь бу йолуш йолу хьал. Пайхамар заманчу дуьйна, пайхамар дуьйна ваххабиш, дӀабахьа хилар. Оцу чохь наркоманаш хила беза ца хилар. Оцу чохь къаьркъа болуш болу нах хила беза ца хилар. Оцу чохь оьзда боцуш лелаш долу зударий хила беза ца хилар. Оцу чохь барт, ийман, ислам хила безаш хилар бохуш долу хаттарш хьала а волуш, аша дийца дезаш долу хаттарш, аша цхьа частный дона некъ бацаре, хи дацаре, хӀун некъ яцаре, шу дона имамаш, цундела вай республикехь шу имамаш мел ду, аша и тайпа вай имам мел ву, имам барт бац, и туьйртахь, цуьнан болх дӀа а гӀур бац, имам мел дац. Маца маьждиг чохь дийнахь пхи ламаз доьшуш ду аша? Муьлхачу маьждиган хӀунда ца олуш хилар, маьждигаш даьсса хӀунда ду вай хилар? ПӀераскан дийнахь наггахь Шен яхар ца хилча, имам вуьйцу хьуна, маьждиге хьуна. Важа долуш долу дийнаш, Делан цӀа чохь ламаз дан жамаӀат хӀоттош, шен юкъа чу воьду, шен юкъа хьалха вай. Шен лаахь хьуна. Боьрша хӀума йолуш хьалха а буьйцу, наха шен юкъа чохь ламаз деш. И чохь шен юкъа хьехамаш беш. ДӀахийца ма ду маьждигаш. Мамсар яций, догӀун яций, вай дохчий чохь догӀун. Маьждиг долчу хенахь вай догӀун. Сан дай догӀун, Дагестане догӀун, Юздан догӀун. Имаме дехар хӀун ду, маьждиг буьзна латтар. Иза маьждиг чохь, иза нахана кхане гайта, кхане ирсе хилийта, нийса болу некъ бийца, зулам дайта. Хила уьш догӀана, къоман байракх ца бохуьйту догӀана. И чу боху болу нах, маьждиг чохь догӀана, шариӀат, тӀарикъат бийцаш, эвлаяийн некъ бийцаш догӀана. Стаг воьхур вац, шен да воьхур вац, шен деваша воьхур вац. Иза догӀана, шен лулахо а, сагӀира а гӀур вац. Цо къаьлла амир шен дена а еттар яц, шен нанна а еттар яц. Цо мара амир догӀана, баб ба, чу а догӀана, машина нах бойур бац. И ша дерриге а зуламаш дӀадаха дезаш ду хьуна. По итогам встречи Рамзан Кадыров отметил, что недоволен работой кадиев и имамов на местах. Послужило этому и то, что на вопрос президента о том, в чём вышеуказанный контингент нуждается в своей работе, назывались любые причины, кроме тех, что может послужить улучшению работы, будь то отсутствие газа, подъездных путей или пенсии бабушки. Да, действительно, хи доцучу юьртара и са бехк бу, аса Грозный догӀана. Некъ боцучу и са бехк бу, Грозный, делахь шун цхьамма а деза. Вай догӀана, часть догӀана, территория Российской Федерации, вай Конституционная республика волуш, иза федеральный центр хьаделла доцург, кхин ахча доцуш, вай налог дӀахьийна бен доцуш, республика вай догӀана. Вай тахана цхьа а шун ма хаьа догӀана, республикехь вай доходаш хӀинца, хӀинца, хӀинца бен сов я юьйлала яц, иза догӀана мировой кризис хилла, вай догӀана намеченный мимо план ши, вай догӀана вай билгалдаьхна хӀуманаш кхочуш, вай кхочуш долуш дац. Делахь шун цхьамма дӀахаьа дац. Аша вуьйцуш волу глава районаш, министраш, депутаташ, ша верриг а догӀана, тахана долуш долу хьал тӀедаийта, вай 100 миллиард сов дехар догӀана тхо шаьриг. 100 миллиард сов тхо дехар догӀана догӀана. ХӀара нехан дахар тӀадалийта хаздарий. Тахана вай йолуш долу условия цхьана а декъайша. Цхьана а республикехь имам дарбаш луш дац, имам терго веш вац, имам ву вац аьллаш дац. Буса пачхьалкхашкахь хьовсий, ала хьовша. Вай республикехь болчу ала буй, сий буй деш, шайн луъучу метте хьовша. Хьовша дукха пачхьалкхаш хилла догӀу деш нах бу, ладогӀа тӀехьа а хьовса, дац шуна. Тахана ас боху. Хьаван бакъ дуьйцуш имам юьртахь догӀу, шен маьждигехь нах буьйцуш, чохь ламаз деш. Иза юьртахь дерг, иза имаман дерг, босург ситуация дера ву кхин. Несомненно, что жёсткая критика, прозвучавшая из уст руководителя республики в адрес религиозных деятелей, мобилизует последних к тому, чтобы более ответственно подойти к своей работе. Но гораздо лучше было бы, если бы каждый на своём месте осознавал зону ответственности и выполнял бы порученное не из страха ответственности перед мирской властью, а из сознания того, что он мусульманин, и отвечать придётся перед Богом. Справедливости ради следует отметить, что молодое поколение Чеченской Республики в большинстве своём богобоязненные, образованные и патриотичные люди. А значит, у нас есть все предпосылки к тому, чтобы не разделить участь Содома и Гоморры, а прийти к благоденствию и процветанию. Иншааллах, так и будет. 100 процент, 1000 процент бан безаш ма, 1 процент безаш ма кхойда боху. 1000 процент бан безаш ма, 1 процент безаш ма кхойда. Цундела вай кхидӀа а боху совца даьхча, вай чу зулам совца дац. Шу боху безаш ма, со дац, массо меттахь, массо решение, массо меттахь. ХӀунда бу аса и ца хилча, и фундамент ца хилча, вай бух ца хилча, вай цхьа а нагӀо дац.